Val upa thang bila thenlina leng not ar khon hun om ve chuan val upa thang bila bo zolbuk lam apan ve ta zolbuk ka tlang valte ro an la rile lu thunga zamun khot lang valten lal that phung chu khol bon nei puin an lim thaiang berin lal that phung chu alo ni huaw rawa tu man an phoi thei hlek lo le ngala nikela chuan a thian pa thang bilaron lut a muta a chu vele a buan lai tlang wal chhoi deuh phet phuthian a phoi tanol mai zamun wal ro te chu an ho tarui ruya chu tia wal upa thang bilan bo belaron bo liam ve ta ka chuan khol bon pui an lo tum na samaya thang bilala chu tharum manga thil ti chi hrim chuan kanau ti om hlia mai hi ani sia zamun wal upa te pon rethiam takin tlangwal te hena chuan bon lo turin an khap dai ta zoka wal upa ten thu thatin reng fa tlangwal te an mudre nuin thang bilale lau that phung te chu pona chuakin an ti dun le ta thang bila chuan hei lalfanu le lalnu puan then khat karon kenga puan pakhat ngot po hi sela emo senu fa emo tala ral itum don nia lalnu le lalfanu te chuan sechal le sepatuaya ral po an phala maro chu ikal chan ber ani lo ti kha riala ithil zorin ati boilo nan che sela emo senu fa emo lai ichir mai don ani tin zamun khomi tele vathai khomi te in leichin an omem ti kha ania abik takin tuna kan tlang walbo lalngau te chung nena in leichin an omem ti hi ni abak chu ihrathiam mayang pasal tha lal that phunga ini ti hi tu man an hretur ani lo abik takin mai chelaka vain sum ramang che tin anui rula lal that phunga po nui sukin te reng mai nang berin iti te chuan kan ti lo ngam na ma se lal fanu tle rol ki chu atile rama thang bela chuan ka thian hei chu mizu avero ka ti kha alo ti chuan an nui don ta hoka lal that phunga chu atuk vatiana thawin vathei kholam pan chuan a in chir chuak ta ni zet akal don awangin faisa keng boka thang bile ero lal ina a om lo le dai ruta tlangwal bota lalngo te ina a chung kai zut boka lalngo chuan farnu alo nei ve khera bok nen chuan lama lalngo farnu chu a han lem ter vel thina pa se chu mini chuan engma a riat bel hleilowa lal ina zanri ain an thukwal thapa lal hera chuan wal upa thangbil ka fanu bodan hi mak itive em enge ingai dan thil mak tak chu ani tiro atiluama thangbil chuan lalpa amak kwal koi khop maya tunari chuan kongala kolo ani bere alo tive maya ka fanu chu ala dam ringem nungdama kan mu le iringem lalnun alo ti chuan thangbil chu angoi deta a mui liakhu le photin lalnu aladam karinga hri omator karing lawane maro chu he thil thleng hi adu da nero ani karing lawa nungdama kan mu le nge karinge ative ta lal hera chuan chuti mo ani chuan ingai dan chutlang takin min hril tamaila trangkai na mual kan lo nei mei tur sin alo tive bawa thangbil chu ner deuh sakin lalpa min thathiam ramla ahun taka ka hril don chenia atita zoka lal hera bok chuan ani le ka upa fapa lalngo ve thung khale ati le chuan ani po adam that karinge thangbela chuan alo tele maya zanri ai khama chuan upa te po anron koi lut le thlia thangbela po leika puya thuin lalfanu no pangzo tleirol chuak hot hi aron kala thangbil chuan thunna tur ko muin alo beve sot boka nakina chuan mami iu bona hian thilmin hril du inayem ati deuh tonga
lalfanu chu alongoi deuh wanga nekina chuan I oi donem ne kapa hne na ka soito a ma se kamit vaya angai tlatane atita a thangbila chuan han soi photla thilom dan kan ngai to dun don nia alo ti ta ga chuan lalfanu po chuan a mu le hriat chu a soi ve ta a kulal menika nula fel le film khur tak mai ani a to po a to hle ani lal upa fapa lal ngaw khan aron bei sei thina ma se ka u khan van noya kalung dum tu kalatong love ati thina ne chu tiang mi chu ni ma se wa thei kholal fapa anga in chal a mu khan azuna a oi ngal tlat maya kha pa la kha mel tha ti soi tur ani ho silo a hoi re ero azang wa angai na tom tak setane maro chu thilmak deuh ka hre chuak ta a mel om dan ka ulal menin a soile ka mu dan a in ang tatlat lo kha ne ka mu dan le midang bu dan chu a in ang veka ka ulal meni mu dan ero adang lam hle thunga a soi fianan chuan a mu eng phet ani bere ti chuan ni thum anin mel hriat na an tlan dun tamai ne ka ulal menin khapa adu dan em kha amak ka ti top theilo ni atira chuan ngai that lo na po ka nei hlek lawa zan kha chu zan lai ar khun hun oma ke pen ri thek hi ka ria ka har chian nuwa ka hoi vel chuan ko ulal me ni reng ka mu talawa ke pen ri ka hriat kha ama ngei ani ka ringa tin khatlang walaka atuiral zia ka hriatin thil thalo a thlen ka hlauta ka thau chuak ta ni thom dim te in ka kala kong ka onga changa lu ka pui ka vinak suan oi mo ka hlo ang nge in kha pa khan ka u chu alo thai ni chu ka thinarim ema ma se ti ngai na ka hresi lowa chu ti lai chuan kolal me ni chunga om khwal tlangwal chu ka han bi chianga thim tham ma ni se thlaki aseki wanga a eng deuh ruya thlaseki eng deuh rui nuaya chuan kha khwal tlangwal hnung lama among zon kha alo mul thurani chu ka hlau lu tuk chu katlu thel nge a ka thoman hriat vele kolal me ni chu aron lut thoya khwal tlangwal ero atlan bota ni enge iti tia ka zo in ka zum lokania ti in min chang maya kha khwal tlangwal kha mi hring pa ngai ni in ka ring thei talawane a mul nei dan kha ara phlak lu tuk ngau mong mul ang chi hi ani atu ka chuan kolal me ni nen kanin hau pha hrepa atuk zinga an tlan dun ta ne atia valupa thangbela chuan ani le ingai dan min hril tlang lo te khai alo ti chuan ni ke chuan mi hring thil ti nin ka ring theilowa ram huai thil ti ani ka ring va thei khobula zon va thei kham oma a khomi te soidan chuan huaya na ye an ti a chu muna an huai lal fapa chu ni ka ring ani tin kan khotlang wal bota lal ngaw khan ka u kha adu ema ka hria tang hi a hre venga huai ho chuan an la bo ve ni ka ring walupa thangbil ka u chuan ama du thu nge ina zuya ma se adu na kha ama anilo kha wa thei kham huai lal fapa ti vek kha ne I thian pa kha khwal kai pasal tha ani lom ne a minga po lal that phunga ania lal that mewa minga apu pha ka ni chuan thla tu ro pui tak an nei ringe yanga ama po hi a theu neu lo topang walupa thangbil kolal me ni chu huai ho kuta tangin in la chuak thayang tiro ati ta sek mai le walupa thangbil chuan mami lo ngak ram la ka thian pa kha wa thei kholama chuan ka tir meka aron ho ve lea thil om dan kan hri thei tawng I thu soi kha ngai tu ngun angai le maya hun thol ka momo tlat mai mi hre thiam ramla zanin chu zolbuk loi lo ka ma ange tin a chua san ta ngala lalfanu thu soi chu angai tu non thina thil dik lo mi hring thil ti pi alam a om nge in a hleve ta dewa ma se chu tiang lo ni don ta se huai ho chuan khatianga thlem le boi hut ngai lo khan
mana an ru to nge om sia ti chu angai dhan ani thunga maro chu lalfanu lal meniril ru tanglam thei tur thil eng emo a thleng ni nge in a hre thunga chutia zolbuk lampana lalfanu bodan hangai tua aril ru a sorbing lai chuan a hnunglama ke pen ri a ria ale hoi rual chin thing fak phe voi hi mua a bek chu ari chora a kho mu chu a thim ngal mu mai pasal tha lal that punga po so lovin akal ngara van lei zola ni a her vela chuan lalfanu chu fun sak thedin a bar mola akal na tur vathei ko hi avoi khat kal na tur ani a phur lo khera mai so a bar zo in akal le tanal nala man mo taka kal ni lo ma se chol khomwang lawa akal zel ta ka chuan atuk zan ri abol hun om vela vathei khuwa chu a thleng ta khomora mai thai ina in gatin thuam no azor thu soi chuan mai thai le afanu chuan an en sak den dena an khonula le nu hoin an du tur thu an hril mola a thlen in nula te reu chu a mel thaphiana nulami ngang lal that phung chu alom le khera mai zanri ai khama zolbu ka loi lut ve ta arin lok ang nge in khol bon tur anga khera mai tlangwal panga phoinu in an khopa sal thanen anin tumta walupa chuan khaile a han tivin thaka vathei khopa sal tha chu a tang ngal khera maya lal that phung chuan a in phoi tir ta zawa ase arin lo dewin chu pasal tha chu a lo chapo hle maya kan khwal wal chu a chak viau ve in ti khan ka resia thlanti tlak na thampo awani mel lo ve ati talu lungmai lal that phung chu atlom na khera maya a tho ni na an tran le ta lal that phung chu atang ve to a vathei kho pasal tha chuan han phoi le mai hi atuma ma se alo khong tatlat mai le in phoi nge tumin an han tang le ta thiala nekina chuan lal that phunga chuan khonge keima pheng phunga tin a han tang ta waka wa thei pasal tha chu khap chen lekin a phoi ta wa thei pasal tha chu atlom la in a thin rim ta khera mai a mai chuan khwal walin mi han phoi ve chu le lo ngai takro ka phoi le khopang che ati tun mai renga walupa chuan in tin nei tirin a khaile le ta thaka an tang dun le ta thial khera mai an khopa sal tha chuan vorber a phoi le ani chuan mi te ngai ven a hlo don sia an khre chu kanga akal chan ber ti hlo tling thei lovin a omang ti a lau boxi nikira chuan a in phoi tir le tang nge a va thei pasal tha chu a hoi cham khera mai a bana vei lowa khwal wala ka tlo mai lawang pheng phung i chak ro le mai mi ne thelo lo mole tiro kan kuwa hian nula mel tha an tamania nula ka rim puyang che atilu lunga nekira chuan tlangwal te po nula rim turin an suak ta sapa lal that phung po a thlen in play role be sei ru tak chungin thlen in a pan le ta a thlen in nula la chuan chu tiang tlangwal mel tha le pian dik zet mi khuala an nei chu alo hlim ro ve na samaya a thiam ang tokin alo in pen par ve liao ane zan lama chuan in lengan ron chuang kai sapa ril ruwa be sei nei taksi in ahoi mai ane tlai deuh taka an khwal wal chu aron lut ve ta hlol maya tu hriat pui si lo hian alo lai ve em ringwata atu ka chuan a puan ken chu thlen in nulain azor puita a vathei nula te chuan an lo bor hak loma tuibur huam da om vela an chele diala chutiam reng chuan an tuk pum ta thak mai ane upa pakhathian lau that phunga puan zor en tu ta zinga me nula pakhathi a han kawa nula kha khwal tlangwal khan enge zor ni a han tia nula chu ahoya an khwal tlangwal khan enge a zor reng a hre ta thlek lo mai a thian te a han zo poin
tu man an lo khlabik der lo mai chu ni in lal upa chu a nui vuna khual tlangwal kha a mel tha em tagani ati ve taringota an khual tlangwal pun zuar chu a mel thalu tuka nulaten an bor hata ma se an kalkian nuwa a thil zor reng an hretalo ti thu chuan khuwa deng chuk rang khera mai tuk thuan ei khama chuan khomi te thlo mangai sakin an chuak sapa khomhak putar nang lai te kom turin lal that phunga po atei suak vele ta a valupa thangbil po a har riaya lal nu le lal fanu ten an lo thut chil rana lal le upa te po an thu ve thap boka thangbila a har tian ria chuan an tho huai loma thangbila chu a hoi vel ruaya lal ina alo muzar chu ni in lal hera chuan e khai valupa thangbil tlema kanin hlau teu hle mai ka khual tha hetianga ti tu che hi isia emle han soi vatte in khuwa ne na leido nei theina ani a chu po poisalowa hetianga ti tu che hi kaman suakanga ka sa lama alu katar nge yang ati tuna valupa thangbil chu angoi vunga upa te chu a en golden dena lal hera chu en le in lalpa ka hau lo mai ka hnung lama tangin ania thingfak chau ka hmuhman ani ati chuan an tho hal hloma tho kan hi a han tuma ma se alu chu alo rit lu maya lalnu chuan thori su khai I hliam hi ana e maya I kholo pui mayang alo ti thuaya thangbil chu a hoi vel ruaya khuwa lo eng ut to a e khai khuwa eng tareng mai kamun sa hle aniang mo konge tlangwala pumpa tho chualo te zong ani in ani love tin a thului ta lalnu chuan eng ut to e ni khatle zan ni thel imu to ni ati chuan valupa thangbil chu a meng phok na sakhera mai alu chu a han dap noka an lo tuam cha lu mai le ngala lal hera chuan valupa thangbil hetianga ka khuwa nge kuti tuar tamai hi she om ka ti hle maya keima thiam no tak poni e I du ni chuan mi ho san nal thayang ka chel ngam hlek lawang che ati chuan valupa thangbil chuan lalpa lungai ma ta che hetianga kut ka torta ka chuan thil hria chhuak ka nei zok mai kan lal fanu bodana hian thil ka mu chuak tep to ni eng po ni se vo in lama chuan ka koya po aron thlen karinga thila lang kuar mai to dona ni tlai lam nitlak ma in aron thlen man karinge ati veta lalle upa te chu an ngoi thuapa thangbil bok chuan a thu shima eng tin sia nge kalo om eng tin nge min ron mu reng ne tin alo om dan vel chu azota lal hera chuan tlang au pa hi zolbu ka tlangwal ko turin katira aron muta chene ati chuan thangbil chuan tlang au pa miron mu dan chu kimchang dewin min hril thengem a hantia tlang au pa chuan te reng mai zolbuk chak loka kongpeng thuam pia chia zol lai dewa khana ni a kong laya ni kho hrelovin I lo let arenga tlangwal te punin lal ina hian kan zon chhota chene ati dapa thangbil chuan a ngai tu muk le khera mai lekina chuan lalpa ifanu chu kan mu teu to hle mai karin dan chiani e tin anui ta suka lal hera chuan chu khoya ange omang alo ti thuaya valupa thangbil chuan khai chutia ka soi main min mu khaltu anom palange tin anui le maya tuk thuan ei hun oma chuan upa te po an tin ve ta hlia thangbil po in ti pachangin a tho chuak lui ve ta alu chu a hei moya thisen hlo nem man le ani aring maya tuk thuan ei khama chuan alu in tuam luk chung chuan a chuak lui ta thawa lal hera chuan ama a chua zong angai tu ome tin a fanu azui tira zolbuk lampanin zanlama an vuak thluk na mun ka an thlenga amun ma chu a thlek uluk khera mai
a mun chu alo zol deuh da taka tin sulai chu in om khat na lai taki alo ni khera tlang au pan aron hu ma lu tuka aring hlel lek kha ni a ma se angai tua chian chuan tlang au pa kharon kal lo sela a thi pha jok mai om mangi o a ti ril ru newa kong sira mol la in thing fak chen velin a ul tiaka tin mau phel dang la in lal fanu chu a chel kop tira zan lama adin na chia khan ading le boka a bek zona chuan mol chu a handa ta adu na zon taka ada nu in mau phel in tung chu lal fanun a chel bet ne chuan a chel kop tir ta wal upa mau khela chuan a thlek tawang wanga zan lama ama hlap tu kha ama ain tlemin asang hretti a hre theita lu sei pa chuan patelam ani awangin ron bei tu chu pawang tlang tak ani aring ta ne chu tiang mi om chu zamun khuwa chuan an tam kher mai le ngala chu ti rai chuan tlang au pa alo chuk thla walu pa thang bela chuan zan lama an vuak na thing fak kha a om na a han zota tlang au pa chuan lal in thuaya ada thu in alo changa lal in lampan chuan an chole ta ne lal in thuaya thing fak chu la chuakin thang bela chuan a thlek le tawang wanga a che dan chu lal fanu chuan makati kher mai wal upa thang bir tuna hian ka u bo chung chang nge i ngei tua nangma bei tu te chung chang zo kha ati chuak khuwa wal upa thang bela chu then sukin apa ni in thu munane ati maya lal faru chuan ani theidonem ne ka u kha chu mihring thil ti ani lo ka ti kha alo ti baklek leka thang bela ve thung chuan ni e iti takhamole thil ni thei chu ani alom maro chu thil ni thei dang po kan fin fi azel angai sia khonge khuwa fan ka duwe mi zui le thayangem a hantia lal fanu chuan phur lo zathian kanu le kapan zui ni leng tur che in min ti sia ka zui le pau che ni ang chu tin atum muna ni sa in lal fanu biang a em tai tek chu thang bila chuan a en dewa mu nom mati ve kher mai a thian pa lal that phungan mu ve se engtin tak nga yang mo ti ru ru newin zamun khuwa fang tur chuan anin zui chuak le ta tlai la malo ni a suk chen zeta niliam dona anon kir le ta thang bila chu a in ngai tu muk to khera mai tabbula tuin mai al su a en dewa chutia a thutta krenga chuan lal hera chuan kan wal upa chu ilunga leng ta nge ni khati ve uvewa e thutta kreng ne tin aron fiam zawa wal upa thang bela chuan ifan om na tur om ka ngai tu ame kane alo ti maya lal hera chuan thu tak fe hian i soi om zia chu cover thiam lo em atilea thang bela bok chuan lalpa atop kan thlen ma chuan akil kelin engma ka hril thelo che kati kha maro chu hei ero ka han hril rengang che ifanu bona thil ti sual tu te chu ka hre chuak to ne ati chi chu lal in chunga om zong chu an phu suau longa lal ngo pa ve thung chuan chung te chu hriat salom wa thei lal fa pa anga in salin arubawa ka fa pa po arubo tel ani che kang chu achin ria reng kan om to lo hi thil sual ti tu chu wa thei lal fa pa anga in sal kha ani mai lom ni alo ti bawa thang bela chuan ani mai ani ang chu awak engma ka soiri lo mai nge lal fan omna kala khesi lowa lal fan omna ka hriat vele thil sual ti tu te chu kan rek ngal don nia lalpa khuwa atangin tu ma jin chu phal lola zanria ka kal chu po khap burla a tha in ka ria ti zom zatin a thau nula leika puya a wathu ta uta lalnun chuakin thil hriat bel chak takhian awati ti siama thang bila chuan lalnu hoi hom lowa mingai lo ram la tuna ri chuan ma ni om fari kadwe alo ti khola mai lalnu po chu alut le ta nuwa zanri ei dona aron luta zanri ei khama po leika puya chuan ala thungoi vung reng thawa
lal nu le lal fanu te chuan makan ti kher mai thang bil ero a in ngai tu amuk le thunga zan lama thingfa ka hlap tu kha ama ain asang or chau kha ani a tin a thingfak man kha a han en wang khan a fa ka lian channel nol le maya tin kha thing kha wang thing ani a lal fanu nen kuan fan khan amel kul na sa a zamun kho in zania in chal in zonga khan in nga chawin wang thing an tua ti te chung wang thing tua tu te zinga chuan lalmual kil phachin an lo tel ve tlat amaya vathei kholal fapa anga in chal mi khol tu nge kha ala ni le ngala ma se ama taka palian pui mai hi ni a thang bil phei chu a kau ki chen lek ani nge a chu wangin a thing fak po alian channel nol le ni in a ringa chu tiang zong angai tua lal fanu thu soinen a han khai khin thina chu ta tangin vathei khuwa nen a han chui don le wang nu chuan a ding hloya lal hera nena chuan lalpa azana vathei khuwa kal tur tlangwal rin tlak le zam thatak pathum kamamo e rei rial lovin ifanu po kan mu thei nge in karingani atita a tikhan valupa thangbila thenlina kan lo chiar zo vele ta valupa thangbila thengana valupa thangbila chu ading hloya zahmun kholal lal her nela chuan lalpa azana vathei khuwa kal tur tlangwal rin tlak le zam thatak pathum kamamo e rei rial lovin ifanu po kan mu thei nge karinge atita a lal hera chuan mak ti takin thangbil chu a en ka horing wata lalnu lo tong vatin valupa thangbilan ifanu po kan mu thei thuai karinge ati chu chewat che mole alo ti laka lal hera po chuan tlang au pa lang zuan zanga zolbu ka zu kaltala thupoi mo king tur tlangwal kan mo thu zuk rilwat te khai ati veta a tlang au pa po man mo baklengin zolbuk lampan chuan atlan ve ngala reilo te a tlangwal sombul hi anon thleng tamaya lal hera chuan valupa thangbil i thuken tir tur chu i du ber han thlang chuak te khai ati ta ga chuan thangbil chuan tlangwal te chu a thlek golden dena tlangwal pathum thlang chuakin tin midang hriat lovin a thian pa pasal tha ral that phunga nena an thu thlen tur a hril boka tlangwal te chu an kal ngal wanga lal hera chuan valupa thangbil i ngai tu angte kan ngai tu phave silowa benga vir ta hle mai eng emotak hriat inei ani che kanga hriat ve acha kum tak zetane ati chuak ta nge a valupa thangbil chu nui vunin lalpa in sum sham la ni chau lo ngak le sham ro tin a chua san le ta ngala pasal tha lal that phu po ni lenga wathei khopa ho bula a thut no in thlen in lam apan ve le ta a thu hria te ngai tu newa thil om dan chu a thian pa thang bila hril hlan a ngak lel khera mai atu ka hole ngal mai turem ni ang ti angai tu neu lain a thlen in nula thing phur aron ho a lal that phunga nela chuan nui senin kual thatlen mana lal fanun thing phur puya mi som ve lau maya in kual wal kha zan ina ron leng se ati che ni kha lal fanu mewin lenga som che ni a han leng nge yang che ati luama lal that phunga po lui sukin mi fiam thu mai te an chotak khu pui wak ngai love ati chuan thlen in nula chuan a fiam thu hlek lawania
a soi zong poin a mai sen tron alom mei chelep chia dewa mi ngai pha em long chumo ati nge kha ati ta ka chuan lal that phunga po chuan ani chuan mi valen puila ti nia alo ti ve thunga chumi zan chu lal fanurim nge tumin a in sang phek na samaya zan ri ei lai te chuan thlen in nula chuan a fiam le zo thina chutia an ti siam lai chuan in thuaya vokte an rak ta thut amai le an rak dana chuan hlawan nei ti hriat tak mai hi ania tin pakhat phei chu ril tlarak te hian arak boka in tek nu le a fanu chuan laumang ang bok si in suat per tonin za ngai kanin tunnun ve na tur ani sin ram hnuai pasal tha za ngai ram te an ti chul boka chuatan per le za ngai tura sapuyan au rikara chuan in thuai lama lal that phungan ram hnuai pasal tha mikal san ro i tram nem tur tok chu kape emang che za ngai la mikal san ro ativot arai ri hi an hretamaya an nu fa chuan an hoi ruaya an khwal tlangwal chu alo om ta hau lo mai in thuai chu an zuk bia vokte sum thum vel tur sapuin alu a muam le a bop lama lal that phungan a chel ve tlathi an zuk muta a kut le lama thingfak ringo takeng an mu phei chuan an rap let ling hiala ne ke puila chuan alu ka muam to ka thlalawang ti ni om takhian angur chura lal that phungala chuan tu la kama ka chel to ka thlalawang ti ni om takhian a chel be ve tlat boka in tek nu chuan bona phia chera da kha rechuakin thuka chuan a dep kai roka in noya lal that phunga bula chuan a thlak thangala chuti lai chuan sa atlae tia kotlama auri lo hi an hre-boka chutia in tek nun phia cher al aron thlak taka chuan lal that phunga pon sapuim su a mu chiang ve theita a arin ai dain alo lian le ngala kal ro kati mi chu pui reng zongin ilu I chan mayang a han tivin thaka kei pui chuan a en runa rum churin a kal santa tlangwal te po an ron thleng ta thlia an pasal tha chuan khoi lama nge sapui chu tlan aron ti thalau lawa chuti lai chuan vok sum thum vel khain lau that phung chu in thuai tangin aron chuak chia tlangwal te chuan makan ti hlom khera mai tlangwal mel thatak ania hetianga a huai hian ring lawane ma se wal upa tele chhun lama kom pa upalam te eroin minaran chunga leng ani ti a thrakhiau thunga vathei khopa sal tha ero alung oi thei tlat lo mai a min thatna tur a makhal tua ngain ti dan tur angai tu na samaya mi ten kan khwal wal chu a mel that ba ka a huai sen hle mai an ti te chuan khutiang hei thai khwal mai ka vor hnu ni ku ati tamaya pase lal that phunga ero a thil ti tura a chiang boka angoi ngal thunga chumi zan chu a thlen in ten an hlau tatlat maya in sapuila chu a thom hriat phak vela hian avei le ngala lal that phunga po zolbuk kailovin thlen ina chuan ariak ve tangata zanlai ar khon hun om vela chuan in tek nu chu a mar bor to a fanu ero alameng kar thunga chuti lai chuan then om te in thuaya vok pasut ngak chu angek ta rol mai le lal that phung chu rang taka thawin rapa thingfa ka pot phoi zoka thlangama chuan atlan thlangala kom thlang nu po sa atlai tin a au chel chul boka lal that phung chuan tlan thlak pa in kapi lo hlau leksu keima mai leng kholal lallo ta pasal tha lal that phunga kalo kale tin atlan thapuat puata thim mula a chet khan lal that phungan asa se a chu sakawang khan a fium khurin a man mo ve ta deu ani che kang chu
cây bụi chuan vok pasut ngak chu a nuk thla hon hona maut luk thum vel zet a nu thlak nuin lal that phunga chuan vok pa benga chelin ram hnuai pasal tha za ngai sham te khai i tram nem tu chu ka pe molang che atile ta ma se cây bụi chuan ni china po iti to mi pe chuang lo ti ni om takhian a nuk zel thawa lal that phunga chuan chu thu lo chu i huang tau hle mai ti in a thing fa ken chuan cây bụi na ra chuan a hlap ta zot mai le cây bụi po chuan chu pasal thalaka chuan a lu lul rei ngam le tatlat lo mai a sa se lai chu thain thlang lawa chuan a zuang thla le ta a ma se kal hla du lovin mautluk om vela hian a thuta runa lal that phung po vok pa bula dingin cây bụi chu a en kala vok pa po chu bop nukin awak chho zona cây bụi khan a ke nung lama se sakin alo nuk thla hi alo nia liam dang engma anei lo ne chuti lai chuan tlangwal te po anon tlan thlasuk supa lal that phung chuan inral pala lo ome helama ka ome tin alo aulo lowa vathei khopa sal tha chuan e khai kan khual hoi sena chuan mai son ngam tanange aron ti thalu lunga an thlang loka cây pui vei thur chu azuk mu ve ta arin ai lein alo lian ani che kang chu a en vunga alian ro mange khonge kan kap durange tin ka hi han tuma ma se tlangwal ten ron thlen bel zel bok nen an thoma chuan sapui po a in sa sing ta daya wal upa ten hetiang ani chuan thui vak lo tal i tengu tin an chuk tlang ta hloma fing ni vel zet an kal hnuwa po a hnu bak engma an mutalawa ngai thatakin an let le ta ni an pasal tha ero a tonga tha da ta le maya sapuin vokalak na in an thlen chuan kha kapi in vok chu enge an a han tilu lunga in tek nu chuan in zara ake liam mai chawni alo tivara vathei pasal tha chuan alom ome kha ron thleng ma lovila kan khual huai sena khan aron chho san thelani kha alo zuk ding zum zut alom mole atile khera lal that phung chu athin rim khera mai ma se a in sum sham shama thlen ina alu po chuan alungal oi thei tlat lo mai ka hriam ka phor sa lowatin ni thing fak ne ngota sapui chu huai sen tak a har mai tin asilai chu achul liawa man mai thei turin kong kabula atung ta tin a ip te pui po kong ka bianga chuan a khai bokane in tek nu chuan kan khual wala hian pheng phunga i in ti ani mo kha a han tia lal that phunga chuan oni kalai a minge ani alo tivara ma se in tek nu chuan alu thing mota khual thatlenin ka thleng chea ma se dot mi hrilani nichina itlan thlak pa khan maileng pasal tha lal that phunga ini thu isoyane thuam no zuara ron kal ini lo eng emoti tum ina yani ngat mai ati ta hem mai lal that phunga pon a tong sualti ain thathiam ve ngala ma se then omnu mang angkha nem angai miau boxia lal that phunga chuan in tek nu chu a en wanga kapi thil thalo ti tumalo kal kanelowa maro chu eng emothila in zebri ka ngaya tin ni atita in tek nu la chuan in zepi ngai chuan thil dik lo a omani chu chempui lal ina han tlan chhongal watla kan khual chanchin hi han hril wat role tin afanu chu atir tamaya lal that phung chuan thila dik don lo ti hria in kapi milo ngai thlate lal hera chuan soilo ram ro eng kim ka hril vekang chewa maro chu mi ze puiri ero angayanga ahun taka lal hera chuan kein puang don nia atita akal chan zong chu a soita lewa chutia pasal tha lal that phunga ani thule wal upa thang bela thian pa ani thu ain puan ta ka chuan thlen in nula chempuila chuan
alo beng khon zul na samaya anila taka lusei khuwa nana na chuan pasal that konga lal that phunga thuak fima wal upa thang bila ti ani vek amai sia a mel lam mulo te pon an chan chin tlang pui chu an soi zul thaiane chutia a in pon ta ka chuan thlen in nu chuan a tira khan sutiang ang te chu mi han hril dila pui theina che kan nei nge om sia kan la ka tangin thu hria du in ai ni chuan mi zo tre ho suang che ativeta lal that phung po chuan a hria du ang te chu a zot ve poka ma se chun lama a hria sa ba hria bel ero anei lem hleilowa atu kho lo war chuan wal upaten sanu bian rota lal that phung pon asilai le ipte puyakin a chuak ve ngala sapui nu chu alo chiar dup maya anu alanta na tangin kei pui tara sa se hlei thei to lo mihring le an ran vul chunga chuan ta a an ngai dewa chumini chu tu ma pon chuak lo turin anin hrila in tuk chuan ei khama tlangwalten sanu an bi le don ani chuti lai chuan zamun khot langwal pathum an ron thleng hlol mai lal in lampan ngalin wal upa thang bila hril ang chin mai leng pasal tha lal that phunga thlen in an han sota lal le upa te chuan an lo hrelo na samaya ma se an han ngai tu awang wanga veng thang mai thai in a thlengkha ani an ring zom thiam ta ma se sapui nu bia an kal veka wangin engma ti thei ani talawani zamun tlangwal te chu an lal hera thukenga kal ani boka vathei lal chuan a upa te ina a thlen tir loma sapui nu chuya kal te po tlai lam ni tlak dona beidongin anon hole ta zanri ei khama zamun khot langwal te chuan lal that phung chu anon mu a wal upa thang bila thuken tir zong an soi zo in zol buk lam an pan le ta lal that phung chu a in ngai tu mu kher mai un taka angai tu nuwa zamun tlangwal zol buk loi ta te kha som thale in an thu hria zong fin fia turin an thok chuak ta vathei khuwa sapui alo wangin film khur angai hle maya ma se vathei khobula vathei kha ma chuan an kal nge angai si ne film khur takin an kal zela leng not ar khun hun om vela chuan kham kara puk ko chu an thleng ta thlen in nuin huai ho pu kani thu kha asoi war le na in wal upa thang bilan huai an om arin miau lo wangin pasal tha lal that phung chuan anau te chu an du le kir le vek turin a han ti a an lo du lo na samaya an thil ton tu hresa rana wal upa thang bila poin thu keng tura a thlan te chu tlangwal na ran chunga leng thiau an ni reng ani mei cher kengin puk chunga chuan an luta arim chu alo thang hur maya ma se an lu thuk deuh nu chuan meirim an reta in ring ranin an kal zela mautluk nga vel lai an kal nu chuan thim laia phezeu hi an muta puk banga chuan an bet thapa chuti lai chuan silai alo puk rita dur hamaile zamun tlangwal pakha chu a let topa muang changa aron tho chuak le in aban bul hi adom ngara thisen alo nam tuam poka lal that phunga chuan tlangwal pakhat nela chuan an thian pa chu boy som tura hrilin pakhat zok chu a in zui tira an lut thuk le ta zelani nekina chuan puk chu alo var hur maya mihring che na ti hriat tak hian thuam hno le bungbel te po a om veka ma se tuma mu tur anom thung lawani puk bang chu dapin an chhuah ruk na tur om an zon fe nu poin engma an mutlat lo mai chuti lai chuan an hnung lama silai puak ridur hi an reta a man mo zetin an tlan le ngal wata an kal san tak zamun tlangwal khan pitar pakhat alo kap chuni in a om dom chunga atlulai hi an va mu a an kal lama khan tuma an mu si lowa chutianga an kal na nuwa mi an lo om le si chu makan ti kher mai lal that phung chuan kan pi hian silai keng hau lo ni china khan silaya ron kap tu anom sia khoye molaya hian
kokel a omaninget dang meile I dapang ukhai ti in puk bang chu an dap le ta a reilo te a puk veilama chuan khap ni vel leka zaw mi hring chen vela sang hian alo koreng chuni in lal that phung chu a in zep lut ta a lam chen vel alu nu in alo var dewa alu zel chuan alo zaw tula lam khat vel zeta zaw alo nele tareng mai mautluk ni vel akal le nu in puk chu a koya chumi koi pi alam chu mai cher alo in chi thlua mai le ngala a thian pa thang bilarin dan chu adik nge ti a fin fiat ta zel chu ni a phur to kher mai phim khur takin alut ta zela nikina chuan puk to a ko zaw deuh hi a thleng ta a hnung mautluk vela zamun tlangwal khan aron zui zel bokane puk zaw lai chu a han bi dek deka mei che pakhat mel thazet mutluang zar hi amuta ma se pasal tha film khurna thla thlam ngai lo chuan pan mai lovin buk chung mu chian tumin a han dak lut deka silai lo puak le tadur hamai le lal that phung po alu ala let man lo teu kher maya a han dak non le chia silai a puak rile ngal dura lal that phung po a phu kher mai anon ka fu lo na po zung ni beng vel bak ani om love rang zetin a han bi le zawa ma se silai a puak talowa a ngak le deta puk chunga chuan silai keng mi pani an om ti a hre thiam ngala chuta le a hnunga zamun tlangwal chu huin rang lutukin atlan lut ngal zoka mi pakhat a mu rolin leya alum tola chupa ma tak chuan ding le zokin a silai komin a maya a han chule ngal chora a hnung lama hoi ngalin mi pakhatin silai tong a somol mol lai chu a ban ding lama tak a han ka ple ngal dura midang an om le om lo a thlek kwa le ngal vat boka zamun tlangwal po ron lut vatin chung mi pahni te chu a han ena pakhat zok chu an khot langwal upamin fapa bota lal ngawa kha alo ni reng mai lal that phung chuan pakhat zok chu among han lim saka angum vela hian alo mul thur boka lal fanu ero ni khorhelovin ala om reng thungane mi pahni te chu silayatin rengin an kaltira lal that phungan lal fanu chu pomin kul chu an chu asanta a zanlai ar khuan hun pel hreta vathei khuwa chu an thleng le ta an mi man te po an nung khir ve to a lal fanu ero ala har lawani lungdwa an chol leka lal that phungan athuam no han zokin langan siama lal fanu chu an zon ta a zana an kal ngal nala cholawa tluang taka an kalani chuan atuk zana khuan thleng thei don ani zamun kholama ve thung chuan wal upa thang bila thukeng tu te an nga ka de bera wal upa thang bila berla chu angoi ngal mai sia lal hera chuan nga har ati thin khera mai thang bilan tu ma khuwa chua san lo tura ati wangin an om hut boka an lal fanu ruk bauna in nam noi te man chu hun chu an ngak ler tlang khera mai wal upa thang bila chuan lalpa zan ila chuan kan thian te po anon thlen to karinga I upa te hi om kim thap se kaduane a han tia lal hera chuan wal upa thangbil idu angin thil ka ti zela maro chu tun thlengin engma kan la mu in kan la hrelo ani sia I soi anga ti zel po hi chan thatak soi tur in ayani silo chuan a har ta hle mai lal ni maila khomi puite ning khong kan thlir tel angai si ni alo ti chara walupa thangbil chuan lalpa beng bula chuan lalpa heng boina zonga abul tum tu chu I upa te zinga mi hi ane in sum ram la afin fi ananen khomi te muwa kan hai lam kel donia ilal thu thleng po hi ilo chan man thelane ati sapa lal hera chuan makati kher mai chu mi phia rutu an om itina aniang mo alo ti vot araya thangbela chuan ni chi e ifanu manga bulchan an tumane maro chu kan van nei siamin kan man chuak done atile maya chuti lai chuan leng not ar khun hun ani to a
kholung do chuan lal that phunga te po an thu thap to lo tling taka khuan lut tur chu an phur tlang kher mai upamin fapa lal ngawale vathei lal fapa anga in chal kut nung khirle lal fanu zon chunga khuan ron lut khomi ten an muin makan ti kher maya zan reilam ni to ma se an ron suak khom tak taka lal fanu le lal nu ten lal fanu upazok an mu chuan an lom kher mai ma se engma hrelo omreng ania wangin an ngai athalo le thunga upamin fapa kut nung khira ron kal an muin apa chu athin rim ngal kher maya lalpa hei enge thil omzia ka fapa hian enge ti suala nei ati khura lal hera chuan wal upa thang bilan engkim a soifia tura ngayang alo ti maya nekina chuan wal upa thang bila chuan lalpa ifanu chu bolpu kola a thoi dam wat mayang anin omdeu wangin an muthil tir mai mayani kha tin leikapuya ading ren rona khomi puitele lal le upa te u kan mi bo chu muanita a pasal anga tlang than tir ani a maro chu doyani a ruk bo ani zoke ati tu po upamin fapa lal ngaw thilti vekhi ani e ati chia lal ngaw pa upamin chuan thangbil iza omviau na chungin engtia ka fapa pu che thei mai nge mo ini le alo tilu lunga valupa thangbel chuan chutia mi han zo ta ka chuan nangmaru man na vek zo khi ani o mekati atile phei chu upamin thin rim la tuk chuan thangbil idu du ipu kwal vel mai mayane hriat ilo nei tak tak lo ni hi lalpa thangbil hian arin thu asoi mai mayane hetiang mi hi khuwa om tir reng tlak po ani love atitun tuna lal herala chuan arin thu po ni se hei adik zela ka fanu po kan mu tak hi wal upa thangbil thil sual ti tu te chu han soi zel te le alo ti mai sia thangbil chuan a thian pa lal that phung chu leikapuya ko chawin ka thian he wa thei lal fapa anga in cha le lal ngaw te pa fa in leichin dan hi mi han hril ma saphot mai te atia lal that phung chuan mi puilam chu hoin he wa thei lal fapa anga in chal hi lal ngaw nen u naw ni a kan upamin hian kholai fa alo nei rengani ati chia chu mi puite chu an phusuaw hlonga walupa thangbel chuan ni e kan upamin hian ruwa man na thate alo siamani lalfanu hi afapa ne na in nei tir atumbang lawa ma se kan lalfanu mel thazet le lungfing zat hian lalngaw chu anar tlat sini atopa chuan abai dongta a kong dang an zong ta ni vathei kholama an bol pu pakhat chu zol id an siam tirta a tin he a kholai fa vathei kholal fapa angaron kalin lalfanu chu aron helta ane an tumdan chuan lalfanu ruk chua ani nuwa lalngaw hian pasal tha takin a chan chuakanga ti chuan mi ten pasal mingputo lalfanu chu an yei to dona lalngaw tona atlut mai to dona ne maro chu athurol pui berkhan an bei seilo lamin thila lo kal pui ta sia lalfanu an doina la kha alo rea alo har ta si an tum lo dewin vathei khopu ka an om tarengani ati lai chuan lalngaw pa upamin chuan thangbil ithu soi chu fin fiana inei hlek lawania alo tile lunga thangbil chuan fin fiana mo zahmun khotlang walten lalfanu an wachan chuak ani khamole annin thil sual ti tu te chu an revek tolom alo ti maya upamin bok chuan ani chumole maro chu katel ve haulo mai ka kuta hule ati chia chu wal upa thangbil thin harim ve ta heng thilo zong kan hriat chu i lo wanga ka nung lama tanga mi vuak te ka thian pa lal that phunga aron ho don nia ka soi zatin silai nena ramlama i chua te kha hrelo tura mi ngayam ne ati ta phiar mai lal hera chuan tlangwal ti u he upamin ten om take phuar hlom nga ro an thil sual ti man an mudon khope walupa thangbil in chunga miron zui lutla
thil om zia chu i soi dun zok te ang khomi te laka kan mual pho tam don lu tuke atita a tikhan valupa thang bila then nga na kan lo chiar zo vele ta tin pathianin rematia kan domani chuan valupa thang bil hi zantin ti chuwa kan tumle to don nia valupa thang bila then rukna in chunga an lu no in lalle upate valupa thang bilale athian pa pasal tha lal that phungate zamun tlangwal pathum tenen an thukual thapa lal hera chuan khaile mi puite hriata in cha chuawak mai zong a thalowe heta hian thil omdan isoi zok tengu valupa thangbil thil sual ti tu te i hriat theidan chu kimchang takin mi han hril te le atita a valupa thangbil chuan a hmui lia khu te in ading hluaya ole ngai thlak lama tranin lo lamai niang chu in tlangwal ron tirten thil omzia han soi khan in khomi tu emo thil ti ani karing ngala ma se zamun khuwa kan ron thlena thil omzia ka hriat chu khan khodang mi in mel hriat ngai lo an telani ti ka hrele ta ni engwanga vathei kholal fopa anga ron in chal kher khange ani ang ti ka ngai tu an samaya tin lal fopa anga ron in chal khan vathei kholal fopa re chiang le bokang ti a hriat the ne tin lal fanu no pangzokin a thu hriat mi han hril khan vathei khomi ani nge karinga tu tenge in khuwa athurwal puite ni ang tika ka buaina ani ta zokani vathei khomi tenena in leichin tuma in omlo ni in soi veksia in khuwa thil sual ti tu hre turin ka koi hi vathei khuwa ka tirta ani kha maro chu are vung sia khan in khomi in nam noi an omlo emo kati man hialani ma se van duai thlak takin kan ti don nge van nei thlak takin kan ti zok don ne kut ka tuar ta ani kha kha thil wang khan thil sual ti tu te kan nei le ti ka hreta a kha mini khan thil sual ti tu po ka hre chuak ngal ani kut mi thlak tu kha palian lo tak kei aya sang or chawani ti te min vuang na thing fa kha wang thing ani ti ka hriat nu in khuwa wang thing nei zong lal fanu nen kan zong chuaka in khuwa hian wang thing mang in nga chau zukhan oma mole chung zinga kut ka turna atanga nei ber tu lal fapa anga in sal thleng in te kha ani ati chi chu in nei tu upa chuan thangbil mi tel ve do ne lo alo ti man mo lal that phungala chuan koya kuti tuaramo tu nge chu tianga ti tu te chu alo ti ve sok boka valupa thangbil chuan upalam chu hoin tumla love pu chen tum zo kane maro chu he kalulian zet chunga mi hian misual ni turin aring lo chene tia nuiver verin lalthat phungalam chu a hoile a koya apoire reng hlaine thudik kan hriat phalom khati angkhan min ti lo se tuna po lalfanu hi kan la mulo mai thayasin ti chuan thingfa kha alen thate mawangin khatianga mi hlap thei tur chu kai aya sang hret zinga po tharui nei ve tok tak khatianga thingfak lian thanel nol manga mi hlap lu thei tur khoba in ring tok an ni angai ne ma se min vuak hlum lo na chan khan ngai tuana ati thuile tariau maya maro chu misual te van nei na hian raya dei tak lawani khatiang thingfak lian lelala mi hlap ngamin a hlap hlum si lo chan chu a in rin tok ang a in tharui lo nei to lo ane a chan chu
a upalam ani ti na ni a chu tiang mi turon chu heng lai vela hian mi paruk lai an omani maro chu lal upamin mitluang le midik laltana mirin ti chiat tuma a thing fak kher mang tu chu tu nge ni ang tia ka ngai to le meu chuan mi pakhat so an bang ta ne ati chuan lal hera chuan ani le lal that phungate an ron thleng tre tong iti kha an ron thleng thei bok si lawa I chui don sualem ni a lo ti khawa valupa thangin chu nuile vurin lalpa chui don sual ve kamirin lelkha ka chian theina na ti kani e aron ho tak lo ti ka ria lom maro chu aron ho hun tura ka soi huna chia khan I upa te zinga I bula omlo mi pakhat a omani ti chuan karin hlel chu adik tangeya afapa po ain nam hnoya ama abo nilovin ti tura nei wang zo kani ti achiang ta ma se vathei khuwa an ombok si lo chuan khoyemwa a ngei don ani khodangan panani vai chuan lalfanu bo thui khotinin an reto sia an tan himlo vekani chu thulawa lalfanun khatia mi khuala lo du ve mai kha thilmak takani a kami padu zong van waya kalatong lawe tingam ngat tan chuan mi ze in thlang na tanglam tak aninga thamai chutianga mi ze in thlak thei tur chuan eng emo angaya tunma a ka hria thin bol pu then khat te hian doilam an boi puina sa thin khop maya pitar pakhat chuan zol id asiam thiame antia ma se chu pitar chu abau ta dai ani azol id siam po nili chau a o awangin a to lo hle nge a chu tiang ka ngai tu lai chuan lalfan no pang zo khan a u chanchin a bo dan te khual tlangwal ne na an om dan te mi hril ta lau maya ka ngai dan chu adik nia rian na ka nei ta ne ti chuan chu pitar bo ta chu vathei khuwa lo ni ta se a om du na tur chu mi te tlo po zen lo ania chu mun chu vathei kham pu kha ani kha pu ka khan mi an kal ngai lo ni omin ka heboka karin lelna chu zamun tlangwal pathum le pasal tha lal that phungaten an fiata a lo dik tange yani hi khaile lalpa kan na kan zota e ati chuan lal in chunga mi te chu an tho huai loma lal le upa te chuan wal upa thang bila thuak fim thu le pasal tha lal that phunga pasal that zia an soi sap loma tlai lama chuan lal hera tuala vathei tlangwal an loading thap maya lal hera chuan thil om zia an zota an khotlangwal zamun khuaten an manawanga ron zui hi an lo ni a lal hera chuan thil om zia an hril fiata vathei wal te pon thil om da nan hriata ga chuan an khotlangwal thlawang ho chu soilo an ma ni nge yin vuak lum takhi an na pa khuwa tlai to bok nen lal heran riak tura asom wangin vathei wal rual te po chu chumi zan chu an riak ve ta zolbu ga chuan kholbun nein an rile lu loma pasal tha lal that po chumi zan ze chu nula ngai sak lo lekin zolbu ga chuan a thu ve khara leng not ar khon thlia lai pon an la in bon mup mai ane nekina chuan a nu khoi anita vathei pasal tha chu phoi thei omlovin ading changta chu vele lal that phung chuan alo chan khiau a hun du thu sam chu bo pel atum lo khera mai vathei kho pasal tha chu a hoi samle na samaya zamun walu pain vathei pasal tha hi buan nga min lo mem han ti lo lawa odam du pian veng thlang mai thai mi khualin kalo buan ve chin donem ni ang ti in lal that phu chu aron pen chuak ve ta vathei walten han mu chuan makan ti khera mai an khuwa tanga tlangwal man tu te zinga khan amai jang hlap tu ti reng an hrelo ane lal le upa te soidana khan
maileng pasal tha lal that phunga ti in an soi kha ni a ama lal that phunga la khan theng phunga ka ni e atia wang khan an hai hul hual hi alo ni a va thei pasal tha po chuan local takte khai kan kuwa po ka phoi to tak che khamole tun tum chu avorin kalo vor tong che alo ti khura va thei khowalu pa po chuan nang pui hi thom nuwa zorin itei kual na sani mo henga te kan mu che ne alo ti mai renga zamun walu pa chuan khaile a han ti fia thaka an tang dun ngal kher mai ma se lal that phunga chuan a phoi thei don ti hrathiam maya khao tin khap chen vel a phoi ta zo renga va thei pasal tha chu atlom la kher mai a tho ni na an han chan le a lal that phunga chuan a in phoi tir vele ta ta va thei pasal tha chu a hoi cham le kher mai kan khuwa po khan a tho khatna mi phoya a tho ni na le a tho thum na chu ka chan ani khamo sum dong pa mi phoi le han tum te reng te atilu lunga lal that phunga chuan mi phoi hi kathiam tha thum lo ani bere alo ti maya va thei pasal tha chuan ani le mi phoi thiam meu lo ani chuan mi vor han tum la ti nia alo ti sala lal that phunga pek chuan eng anga na in nge ka vorang alo ti vele khera va thei pasal tha chapo in ring tok lu tuk chuan I thai anga na in aniang chu tin anui so vela lal that phunga chuan vor tum ta kher mai ani le lung lo wala oi lawa kan ti aniang chu ati ve ta tho thum na an chan le ta va thei pasal tha chu atang ngal kher maya lal that phunga ve thung chuan chai chau dewa vor hi atuma tuibur mom da vel abon puino chuan va thei pasal tha chu a ha ta hle mai chu ta le khonge keima maileng lallo ta pasal tha lal that phunga kaninga ye tin zolbuk bangdeng dot khopin a vor tamaya va thei wal te chu an tho ngal suwa lal that phunga chu ron nain khati em chu khwal buan po zuk ni lawale anti sap loma lal that phunga la chuan ama berin a chau miawalom alo ti then mai si tlangwal te chu an lung oi lo le maya ama an pasal tha phei chu ading ji tuala tu ming mo I han in chal kha ka in rin lo la ya mi han vor chu ni tin thingfa ka chuwa lal that phunga chu aron din chil taran mai lal thut phunga chuan nai salin va thei pasal tha mai si che thian maileng lallo ta pasal tha lal that phunga kaninga ye atile chi chu va thei wal ro te chu an phusuwa an pasal tha ber po chu a nung lama akat dor thei hialani angam lo chala chila nom ti hrethiam ve ta walu pa den thutura ti in an beng dai ta hloma lal that phunga po mobile lama aron phaya thang bila chuan kha va thei khozol buka iphuba chu ilata mo nuiru ruin alotia lal that phunga chuan ani ber kha ati maya ma se angoi venga engtin nge va thei khuwa katlom ti hriata ati he hoa walupa thang bila chu nuile sunin nang bevin nula po ngai saklo leka in buani boi pui nuwa an pasal tha kher I han vorta nal dana khan alang rengalom alo ti maya hun le ni te han liam zela thang bila le lal that phunga ten zamun khuwa tanga an hona po ni rel liam ta nikha chu walupa thang bila chuan an kota thinglima arbom tur nang lai mola chuti lai chuan a farno saimani aron tlan loka thang bila chuan mit khap lo lekian alo en kala saimani chuan tholop lopin lal that phungan a thing phura zuya an lak nga vek nuwa sawa aper tlak char tura kalchu rale lama silai apuak dura dal that phunga chu adinna atlu ngal thu aron thlen tamaya thang bila chuan thil om zia chu zon som ngal molin
in chunga tlan luta ipte puya chemakin silaya ban ngal boka man mo zetin a thian pa omna anaw Simon soi mul chu apan ngala Simon khan silaya ria lal that phunga atluk top nu khan voi khatdang apuak le ania tumreng wanga ron kap nge an niang in ral pal zok niang ti angai tu pa newa tin akal dona khan lal nena thu thlen turin a hril ngal bok kha ania khomi te lo lama an liam re lai tak ania wangin khonghak tlangwal po an tlem hle don ani Simon mual soi thlen chuan a han hoi vel ruaya nakina chuan thanglam mautluk thum vel zeta thingphena lal that phunga thuzoi reng hi azuk muta pan thla ka tum lai takin silai alo puak le tadur hamai le thangbela chu azuang zoka an ka fu teu ther kher mai silai mu chuan tong khat velin aron deng phak lo ani apula thingchu be chan ve vatin silai rik na lam chu a en vel ruaya ma se ngot noi ngangania engma amulo ani thingka kara tangin a thian pa chu azuk bia amala anlo ka fu hi ania tin thia chuak na se ema azoi vek to ni ti azuk muthaya a in phen na tangin tlan chu hi han tuma ma se silai alo puak le ta dur hamai ama ang bokin silai mu chuan aron deng phak lo le a ain sa seng ma in voi khat dang a puak le ngal dura ma se chu po chuan tong khat vel zetin aron deng phalo le ta chuta le silai rik na lama chuan a han kam ve ta dura lal that phunga om na lama chuan atlan tlanghal boka thingphena omreng chung chuan a thian pa chu a boi som mola a puan ven tlang pothlerin amal liam chu atom sak boka amal ru an ka tlia wangin akal son thei to lo hi lo ni a amala chu avai ruai to mai sia a thut na vela chuan a thi sen a botling tun boka thingphena tangin silai rik na lam chu a han bile dek deka chuti lai chuan nunglama thomri nak hi a hreta a han hoi chho chuan an khotlang walten nichina adin na khan ron pel sia ding ro melman omania a han tivin thaka ma se a thu soin hre fu lo nge ne an ron chuk thazel thawa ding ro mi tu ten ewa minla chang rengani a han ti tuara tlangwal te chu an ding ta thapa thangbila chuan ka fuan oldon hle ti hrethiam ngalin in phen na tur zong ro a han ti le a tlangwal te bo chu an phengal suwa maro chu silai ari ta hau lo mai an ngai chang le riwang wanga silai ri tak lawa chuan tlangwal te chuan an om to lo aniange tin anon chuak ta a pasal tha lal that phunga zon na tur hlang an siam ngal mola valupa thangbil ero lal that phunga bul thingbula chuan ala thungar thunga hlang an siam zo in pasal tha lal that phunga chu an mutir zara kalan siam don chia thangbila thingphena tanga aron suak chia chu silai apuak rile ta dur hamai tun tum chu voi ni lai ani le ngala valupa thangbila po athu noka ma se in beng kang le watin saklam silai ka phak lo china chuan a han bok thlora tlangwal te po silai rik ve le akhan man mo pak lengin an ron tlan chho ve boka chutianga an ron ral sai tamai chu makan ti ve khera mai konga an chuak sawa silai rik na lam ra le lam chu an thli ru hlom khera maya ma se engma mu an nei bok si lo valupa thangbel chuan tlangwal panga kha lo cham bang ula fe ho te pon mu le hriat an nei thaya tin bayan tok poni thaya tikhan ahim china lo omri phot ro kan thil ton te hi lal hne na kan thlenanga ti dan tur kan lo ngai tu don nia khaile midang zong chu I chawang umiang ti in kal hi han tuma ma se amala silai lu na chu athi du kher maya tin arab thangam biklat lo mai
tlangwal te chuan zon an han tuma ma se alo du lo na samai tlangwal pakhat hian akua kholam panin an chho ta beka khu an thlen chuan chutia hlang nena in zon ta chung chu khomi te an lo ral khel na samaya valupa thang bilale pasal tha lal that phunga te po an ma ni ina ve an da nu in tlangwal ten lal nena thuan thlen ngala lal that phunga chu amal ru tliak ania tin thisen alo nem wangin bol puin a en kola valupa thang bila ero aru a khoi lo wangin a farnu saimanile anun an sil saknuwa ramhnim dam doi belin an tuam sakta tin ka hliam ani velea tuam ngal wat ani boka lal that phunga angin thisen a lo nem lova a har viawa maro chu har viawe thilovin akal pui thailo thunga de lalle upa ten thil thlen dan riatin angaina an relo hle maya rol rala che tho tumni se fe kal bei tur taba ral pui phiara ron bei tur ni se an ron chim huk ngei om sia angaina an relo kher mai an thuak bur ber ama thang bilala chu kalson thailovin ina a om reng mai sia chutiang alo ni ta ka chuan lalle upa te chuan an ina an ron pantangot amai ane lallo te chuan wal upa thangbil thil thlendan hi amak le maya enge thil omzia niang le rol rala chetna ani silowa tin aral pui phiara min phiar ni se min ron beizui nge omsia angai na riat har le mai tlangwal te ro silai rik na khan an zukala engma mule riat an nei lo ani engwanga khatia lo ka ngot cheunge an niang le ati chara valupa thangbel chu angoi wanga ami ching diara ahan thole hala lalpa angai na tappo ka hreri bik lo le mai tlangwal ten amunan enfia engma an riat lowa an mu bok si lo chuan angai na riat har le zulani engpo ni se kan film khurtlana fe hong ten riat an nei le nei lo kan ngai chan photangai ne ati vele ta lallo ta chuan ni isoyang chuan ni ro se maro chu ngai dan inai ni chuan mi han ril watla nang ni kan khomai leng ro hlu te pani ti lum tuma liam tu cheu he man chu ngei kadwa salama an lu khai kadune thangbil za leksu o idu dan le ingai dan ngai sangin bengkalo sireng donia ti in achu asan le ta valupa ni ma se mi te aya thuak phim anei wang hian lallo ta du sak aloin athu po angai chang thin renga tun truma liaman tora po angai sakle rengani tin pasal tha lal that phunga alo tel vele zel boknen lalle upa te chu an boiru hle maya an khoin nga na pani in liaman tuar ani a an thu hle le thailo ani bere tlailama chuan fen hong sapa lalle upa te chuan tlang au pa tirin thil hria tan nei en nei lo an zo kol tir zunga mai leng kho in zania in sal te chuan hria tan nei hau lo mai fe hong ten engma hria tan nei lo ti wal upa thangbil an ril chuan wal upa thangbil chu ahoya thil ti ilo ni kuwa a hruai deuh thin rol thar then khat a hnung zui thin tu te chu a nau sai mani a kau tira kar lawa an panga in an ron lang ngal maya thangbila chuan nau te u voina kan thil ton za chuan ngai ati thalo khera mai engpo ni se kei emo ka ko ye emo hi tu ten emo min tha an tum ni in alanga chu wangin in mit in len ngun deuh angai don ani in thei ram chuan liam pui tuar pasal tha lal that phung hi mit mei ru deuh ula ka du le mai tin naktuk wa chena miron mule ta ula thil mi ti sak don nia tin in ral thuam nei ang in ron hum chuak bok don nia atita
chumi zan chu engma thil thleng om lovin atu war tiana anau te panga chu an ron lang le thapa valupa thangbela chuan naute u tlom nga in nimina silai rik na khan min va hruai te u amun ma kha riat ve reng ka du e ati tlat amai anaute po chuan I he lovin an ku thata a amun an zuk thlen chuan tiang an sa saka silai rik na ni oma an riat na chu ani lo ti a hre thei ta a hoi vel ruaya nikina chuan a thlang mau tluk ni vela hian a han ding wanga helai zok hi ni e khu zen so na pon sia te po a om rengalom tin thlang lama puan che kang ut them hi a kok wa a kong thlang lama chuan kong atanga mau tluk vela thingluang hi atlukham ruwa maya chulai tanga ron ka chu ani ring ta thingluang san zong te lei tanga a san zong te ate tir veka tuk thuan ai hun dona kholam panin anin ku chhole ta ne tikhan wal upa thangbila then rukna kan lo chiar zo vele ta e